Tsis pom nej puab tes pem kuv twb mus tsis zoo na. Los noj tsiab lawm. Ua tsaug, ua tsaug. Kuv paub hais tias kuv hu tsis zoo los nej kuj mloog paub lawm, kuv hu zoo los nej thiaj kuj mloog paub lawm, vim ces kuv thiaj li tau cov pa thiab tau cov nyiaj ci ci li na. Ces ua kuv nim hu tu ncaj tu ncuav los kav liam os, kuv paub tias nej twb nyiam nyiam kuv lawm na puas yog? Sawv daws noj tsiab nyob zoo. Zoo siab na, zoo siab txhua txhua tus na. Koj Loos thiab Yus Liam wb ob leeg zoo siab tshaj plaws uas muaj niam txiv kwv tij neej tsa tuaj sab Nyab Laj tuaj thiab Suav thiab Nplog teb tuaj tib si yom. Zoo siab kawg nkaus uas sawv daws nyob coob coob tab sis cov nyob rau sab tim no coob zog lawm, pas tas cov no coob zog ces daim av qaij lawm, txav ib txhia no ces daim av qab tiaj na. Nej nkag siab kuv hais yom. Wb yog Hmoob Dawb, wb yog Hmoob Nplog ces wb hais lus Hmoob Nplog tej zaum sawv daws nkag siab. Cov nyob rau sab no tam sim no nej coob dhau daim av qaij lawm na. Es tsam ib ntsis peb ntws rau sab nrad lawm, rau qhov tus dej mas ntws li no neb ua ko ces tus dej rov qab ntws nce toj lawm na. Es los nyob sab tim no ntxiv thiab yom. Tsis ua li cas, Yus Liam hais lus. Zoo siab hnub no Koj Loos wb tau tuaj ntsib uas cov niam cov txiv thiab cov me nyuam ab naib txhua txhua tus nyob rau hauv lub zos no yom. Tsis yog hauv lub zos no xwb, qhov no nyob ze ze ciam teb Nyab Laj ces kuj muaj uas cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab Nyab Laj teb tuaj thiab. Es Koj Loos wb zoo siab tos txais nej txhua txhua tus uas nej tuaj koom Koj Loos wb na. Hnub no Koj Loos wb yuav hu nkauj tab sis mas ob xyoo no Koj Loos wb laus zog ces wb ob lub suab yuav tsis zoo li qub los. Es wb hu tau li cas los peb lam mloog li ntawd na. Wb zoo siab tshaj plaws hais tias muaj peb sawv daws yom. Wb tuaj Suav teb no ob hnub no wb nyuaj siab tshaj plaws kiag li. Qhov wb nyuaj siab tshaj plaws, wb tuaj txog tau peb hnub, ces peb noj mov kua txob li noj mov kua txob, teb chaws Suav no mas zaub mov ntsim ntsim. Ces kuv pw pw txog ib tag hmo, kuv cov cab tawm los hais rau kuv hais tias Koj Loos, peb qhov muag dig tag li los. Ntsim li ntsim xwb, koj ua rau peb ntsim ntsim peb rua tsis tau qhov muag li, thov koj hloov zaub mov kom peb rua tau qhov muag thiab. Ces kuv cov cab ob hnub no lawv tsis ua hauj lwm li lawm. Tab sis li cas los kuv zoo siab ntau, kuv twb kawm lawm ib lo lus Hmoob Suav, lo lus Suav lawm. Lo lus Suav ntawd tias, ua tuj txwm theev, siv xeem cia txaj na li. Puas yog pas txhais tau ua lus Hmoob thiab? Txhais tau yog? Hais li cas? Pab txhais kuv mloog ha, lawv qhia kuv hais xwb. Thiab kuv hais puas yog hais tsis txhais sab tus muam? Hais tias ua tuj txwm theev, siv xeem cia txaj na li. Hais cas? Hais cas? Tus nab hais dag kuv puas yog? Kuv lub plab no rau lawm tso tseg no los? Tus neeg ntawd ces kuv muab ntaus rau. Kuv tsis yog kom nws qhia li ntawd na. Kuv kom nws qhia tias hnub no koj pais nrhiav tsis tau Hmoob Nab li los vim txhais li ntawd ne yom. Koj Loos wb tuaj nrad no yom, ces Koj Loos mob mob plab ces Koj Loos nrhiav lub chaw pais Hmoob Nab na, pais plob ces Koj Loos hais npaum li cas los lawv tsis paub li na. Ces Koj Loos tau piav tes, kuv xav tias ntshe Koj Loos hais yog no tej lawv qhia tsis thwj rau Koj Loos lawm. Kuv lub hom phiaj mas kuv kawm lo lus tias kuv mob mob plab xav nrhiav tsev tso quav nyob qhov twg na. Tsis yog li ntawd lawm los? Tus neeg tsis nrhiav ntau tso. Ua no kuv xiam thaj luaj yog. Tsis ua cas, cov sab tid nej puas hnov lus thiab puas hnov zoo? Hnov los? Kuv tu siab qhov nej nyob deb dhau lawm ntshe nej nqa nyiaj los tsis txog kuv li lauj. Cov nyob rau hauv no nqa los na, Koj Loos thiab Yus Lias tuaj deb deb tuaj, wb tuaj no mas Yus Lias mas, kuv mas tsis luaj twg kuv loj lawm tab sis Yus Lias tseem yog me nyuam yaus, Yus Lias tseem ntshaw nyiaj kawg os. Yog na, koj los hais yog. Tsis ua li cas yog. Zoo siab ntau, peb hu ib txoj nkauj tso tom qab ntawd peb mam li tham pem lom zem yog. Tso ib txoj nkauj rau wb hu kev lom zem. Muaj